ngumpet. Gue hitung nih 1 sampai 10. Kalau kagak lu ngumpet, gue hitung sampai 11. Kagak. Sempit. Ini yang ini juga gede badan toren. Sono. Kagak hilang, kagak muat. Badan gede banget. Kagak muat. Gua ngumpet di mana ya? Di mana-mana ditolak. 9. Mana bawa anak kecil lagi? Banyak mana ya? 10. Ketahuan kan lu. Lah, udahan. Ya, jurang lu. Giliran udah ketahuan begitu. Gua nggak dapet tempat. Ya, bisa lu gentong propos. Payah, krek daki. Dasar bendungan air. Ya, toren musola. Krek daki. Benang-benang ubi tak perlu dibagi. Orang berbudi, kita berbahasa. Naik kereta api, turun padang tembak. Kalau tak hati-hati, kita akan terjebak. Semarakan hari ini, kita nyanyi ramai-ramai. Gak jalan, anjir, ntar dulu. Ya amat ya, pada kemana nih sewa ya? Bang, tunggu. Ogah. Iya bang, sentimen amat sama gua. Mana aja nggak jelas lu. Bang, warung yang di sana buka. Buka? Emang apa? Suruh tutup. Yaelah, regak amat tuh jadi orang. Porsi ceban kan? Iya. Ya udah. Bikin? Enggak. Jadi lu ngapain manggil gua ini? Hei! Woi. Ayo, jalan langsung. Jalan. Makasih ya bang, udah nemenin gua. Gua lilit di kuning lu. Ada apaan sih tuh? Berisik banget. Itu ada apaan sih? Rame banget ya? Tukang somai kali jualan. Ada apaan sih? Udah pakai. Itu apaan sih? Berisik-berisik. Berisik banget, apaan sih tuh? Itu ada apaan sih? Rame banget. Oh, lu nih. Pegang nih dari gua, cepet kering ya. Ya, cepet sembuh ya Piki ya. Biar nggak jadi goreng ya. Dek nih buat lu nih, tuh ya buat jajan lu biar tambah gede. Nih buat lu nih, buat jajan. Langsung enak Kering ya. Nasi uduk Bang Mudi. Nih buat lu juga nih. Tuh. Udah ya, makasih ya. Ya, ya. Udah sana. Makasih bos ya. Iya. Udah ini. Kagak sunat gue dapat duit. Alhamdulillah dah. HP, powerbank, headset, semua lengkap ada di sini. Ayo. Bang, HP seperempat berapa bang? Lah gila, lu kata terigu ini. Galak amat lu sama pembeli. Ndet mau beli apa sih? Terigu seperempat berapa bang? Ntar dulu bang, gua pegang. Yang ini berapa bang? Mahal lu, kagak sanggup beli. Yalah bang, lu jangan nilai orang dari sampulnya dong. Gini-gini gua juga punya duit. Emang berapa harganya? Juta. Yalah bang, sejuta doang. Mau beli kagak lu? Yaudah, gua lihat dulu bang. Ya Allah. Ya rusak. Ayolah. Ya, gua jadi dulu dong. Ya, woi. Jangan kabur lu ganti.